Nthawi yapitayo ndinakuonetsani anthu omwe anabadwa ndi ziwalo zikuluzikulu kuposa aliyense mu mbiri. Ndinakuonetsani mzimayi wa mabere akuluakulu, mzimayi wa mphuno yayitali, mzimayi wa zikadabo zotalika 13 meters. Ndipo lero ndabweranso ndi anthu ena omwe ali ndi ziwalo zikuluzikulu mu mbiri. Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe ndikufuna kukuonetsani anthu ododometsawa. France Domingo Joaquim, mnyamata uyuyu ali nkukamwa kuposa kamwa ya wina aliyense mu mbiri. Amayasamula kamwa yake, mkamwa monse nkumaoneka china chilichonse pachokha pachokha, moti olo atatako akuchotsetsa zino, ochotsawo angalichotse mopanda chowapinga china chilichonse. Walandiratu maawadi ndi kamwa imeneyi pokhala munthu yemwe ali mkukamwa kuposa aliyense mdziko lonse lapansi. Akatanula kamwa yake imakula 6.9 inches mu size. Mnyamata uyuyu ndi wa ku Angola, ndipo kamwa yake amatha kulowetsamo keni ya koko yonse ija nkumayitembenuzanso ndi lilime, kusonyeza kuti space yatsalamobe. Asha Mandela, mzimayi uyu ali ndi ma locks otalikisisa kuposa aliyense mu mbiri ya ma locks. Ali ndi zaka 62, ndi wa ku America, ndipo wakhala akukuza tsitsi limeneli kwa zaka 40, kulisamalira, kuthira mafuta ndi mankhwala kuti lisawonongeke. Tsitsili ndi lotalika 6 meters likayezedwa. Tsitsi ilili akamayenda amayenda ndi chithumba kumbuyoku, nkusiyamo tsitsi mchithumbamo, ulendo nkumatheka. Akamagona, tsitsili nkukhala chogona nacho pambalipa. Amalumbitsitsa kuti sangazadule ma locks amenewa mpaka mpweya wake womaliza. King Goodman, uyuyu ndi mzimayi yemwe anapasidwa maso kuposa wina aliyense mu mbiri. Mzimayi uyu ndi ochokera ku America, ndipo ali ndi luso lotha kutulusa maso ake ndi kuwayika pa mtunda. Amawachotsa m'malo mene maso amakhala ndi kuwayika pa mtunda nkumaopsa. Ndipo kwa uku iyi amati ndi talent yomwe mzimayiyu wawina nayo maawadi okhala mzimayi wamaso opopekawa. Amafinya diso nkutuluka kokwana 11.9 mm kunja. Uyutu angaopseze mwana nkusafunanso kuzamuyandikira mpaka kalekale. Ben Harlem, uyu ndi mnyamata wakuda yemwe ali ndi tsitsi lalitali kuposa ife tonse amunafe. Tsitsi lake ndi lotalika 52 cm. Amaspenda pafupifupi 2 hours tsiku lina lililonse kusamalira chilengedwechi, ndipo wawinanso maawadi ndi tsitsi la mtunduwu. Izi si za ife opanda chonde pamutufe. Hong Hong, uyuyu ndi mwana wa ku China yemwe anabadwa ndi zala 31 kuphatikiza ndi za m'miyendo, zala za m'manja 15 pomwe za m'miyendo 16. Alibe zala zazikuluzikuluzi. Izizi zinali zotengera kwa mayi ake a mwanayu, omwe nawo anali ndi zala za m'miyendo 6 6, za m'manjaso 6 6. Izizi ndi zomwe ndinakubweretserani lero. Ndikukhulupirira panokha mwaphunzirapo kanthu kena kake. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios. Tikuwulutsireni Amalawi adziwe zomwe muli nazo. Nkuthekatu zomwe inu mukuvutika kugulisazo, alipo wina kwina kwakenso akuvutika kuzipeza. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Pamapeto pake musayiwale kupanga share anthu awa ndi ziwalo zodabwisa zomwe ali nazonso komanso zikuluzikulu.